Haino Rajakhor Agulini Horijan Colony Volcan Club Amchaio Bhara Tongnai Tiprajwk students Khorokbrwino Rompherena Chaitokha Nokphang Sanjit Ghosh Patimwngni Yakulo YTFGS Debbarma TWF President Manihar Debbarma Twidulmwng by East Women Thanao Khlaijakha fire. Asali Patimwngni tuyu koktumani bishingti Saimanka Rajakhor Agulini Horijan Colony Volcan Club Amchaio Sanjit Ghosh ni nogo Bhara Tongnai College rong Khorang Tongnai Tiprajwk Khorokbrwino students rogno sasal Tripura nogni Nokphang by Rompherena Khlaijakha ni koktuma a Patimwngni koktuma manka hankeno sasal phongo Patimwng thaiwo thangui shoguika YTF tei TWF ni adongjak song Patimwngni tuyu YTF ni GS James Debbarma Shaka Blaika hambai sini press media friends rokno sung tini o jaga east mahila Thanao sung phaisok paikya mia horni thik tinta digi hai jaga horo kaisa incident sangka Horijan colony wo a jaga wo prai sini students ro je pori tongnai srngnai jek ro 15 jon hai kaisa Horijan colony wo room rent tongmani srngnai jek ro Kintu sung Saimanka aroni je room owner Sanjit Ghosh, right? Sanjit Ghosh mungine je room owner always no students rokno je sexual harassment khlaimani sung khanaka tai tini morning ni je 3 am hokai haino hai bo agini je tomung no tomung kabangma borok no khaima haino khoroksa bukhukjuk no haino hai tini khlaijauka a bukhukjuk angbai kunu karone bo Facebook ni bisingtei online tongmani jehetu ang bana connect khaihorka logilegone kirijagei sar sungno help khager hine sung bini a incidents to khanama pore details sung bono sungmani pore immediately sung sini youth rokni team tai TWF ni president TWF ni general secretary including sini TISF ni town committee ni conveners jirani ni conveners over hakino sini joint conveners rock tai sini town committee ni youth ni active leaders of no tuine sung immediately the incident sungmani spot thangka thangi naima pore aspas je pasapasi borok rokno sungmani pore bini je tomung over haino agini simina hambia always no je bin oro Bhara Tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puilaya abo ni sekangbo ungkha gai boni pore joto details roknawoi tabuk east mahila je sini PS of phaiye sung FIR registered khlaina ni bagi sung oro complaint khlaikya tai je bini o tomung mano karak capital punishment rena ni bagi sung je law and orders ni bisingtei sung thana ni bagi kok saka haisi sung obo khanaka je mia hai horo je pro incident sung paima pore police no inform Khlaijakha pore je pojonto police aro thangi sogui esa pojonto bono borokno btharnani borokno humki domki borujakha borokno pai paine hini pojonto domki rok ruwi kabangma hamya words by slang word by kutukmani rok aborokbo sungkhana ka haisi oba hai kabangma jaga ungui tongo kintu je oba hai ung tongmano ti sung YTF TWF tai TISF rok strong borok na punishment rena ni bagi sengkunu dina phana map khlaiman ya tai police proshashan je borok ni right datei nana tongmani borok bai seng coordinate khlaino cooperate khlaino buskang ni salo dak di phapat kai bono to tabuk chobjakha kintu omsak bai seng naigla taibo krak punishment rena ni bagai seng naime thang bahini roktombo seng koikya haisi
borok tu sal kolok ram moi Brwino ni saka wa moles khlai phai harassment khlai phai ong gani rani bakak tei bo bahai ro gas box ni jaka bana sing je section tongmani BNS ni hoite singabo joton mention khaika sexual harassment je threat rok rumani borok molestations rok khlaimani abo jotono aborok no sing mentions khlaika now je naimathang bahini rok bo suno kogrkha je sing point rumano ti bor abono nayi tamo BNS bo section khlainai aboni hisabe no buskang ni saloborok na capital punishment renai haisi and not only that bini own busala bo abono ti blaike dukhito onginai bo suno apologize bo sanka khoma bo sanka tai bini babuni je tomung hamiano ti busarok bo agini simino saiman mani ba borok bo suno khoma sanka haisi oba hai tomung tongmani tini simi apuila agortola hai sitiwo kabangma sini srengni jegro delhi no oba hai face ngi tongo challenges ngi tongo kintu baksa ba sahos tongui samani bai sing tini hai incidents to borok no sing chubasu renani bagi phaiman kha kintu kabangma jagawo oba hai ngi tongo haisi sing khama sinai jorawo sing jotto sini bukuk jegrok no tini hai jorawa angobon koinani musungo srengnai jegrok no sini manai songrok no norok nongni gana ni je nangkukmani PS rok ni contact number tongnani nango tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongnani hingkai sekang baire no details nawoi room owners ni characters bomtei agio kuno abo hai incidents a room rogo udangkha abo hai rok no jasai khai full details kari winno tongnani nango haisi tangi hingkai bongni parents rok hasal rok ni oro phai pori tongnai rok tongo kintu abo hai incidents ng khangkai baksa to saimania kabangma jaga abo hai thui tongmani bo sungnugo haisi acha je incident mani jaga thake bo jaga abo onka Horijan colony ni je Shoni mondir aboni just gana wo je first goli tongmani a first goli ni building ono abo incident nokbara ni malik ni mungke tamo Sanjit Ghosh to bani umoro ke busuro bini umoreng khana 56 57 hairo abo haikeno Patimwngni thaiwo thangi shogoika East Agartala Burai Thanani Police Sasalo East Women Thanawa FIR Khlaimani Yakulo TWF President Manihar Debbarma Saka Sasal Hordi Poro Khorokbrwino Bhara Tongnai Tiprajwk student no Rompherena Chaitokha Nokphang Sanjit Ghosh ni Shakawa Krak Satokmung Rajakhor Sanmukti Saka Chini phung asri chiri jeng tabuk tongo women PS ni buskango belai ke baka khamani kok jeng Tripura hasteni Tripura rajyoni rajdhani hingkai Agartala city wo tini jeng asri chiri achuk basa woi bukhang Khorang suya woi women PS phanyani na ani logi wo tongo TWF ni Vice President Chini kita YTF ni GS nakadik TWF ni GS Chini kita YTF ni GS Chini James tai Chini Town Committee ni Secretary Chini Naisa tai joto TISF ni team joto nono hambai nya horni tinta ning jorawo kaisa incident ngi thangka Horijan colony abo belai ke wana masingcha karon Tripura rajyoni rajdhani wo school kaham college kaham university kaham sep man bagi chini kami amchaini buri busarok pori nani bagi mapai phiaba sung nukjakha kaisa sarkar tongui tongo oro tabu kuno podokep na jagia oro chini bororok jara kongthai bara hinjaknai rok nok bara tongui pori nani phanchi kirima singchani aboni bagi belai ke sian kereng chini obukuk song borok hakno protection dinani bagi belai kereng mani bagi no borok tini at kaisa chini YTF ni GS no sahorka tai chini TISF ni tapuk no sahorka women PS borok kontak khai borok sahorma bagi borok tini rokhang kha bongni lasima singcha nani thangi tongmani yaba aboni hoite rokhang kha aboni bagi angjo to Tripura hasteni ringsring tongnai rok ungthun buma rok ungthun sung belai ke sotorko tongnani dorka tai chini busanobo je jagao sung Bhara Tongnai thangkangka abo belai ke no go sungui o malik ka hamde hamyade tai
বিশেষ kai jeng buma bupa rok logyo tongman ka to belai ke na ka buma ya ke bupa karon mol hamyan ni jora o belai ke lasima singsa samung ngui tongo o je nok malik asuk 57 years ngui tongoi Chini borok nukui da khaika angka one shop mani Chini beri besar nukui no abo hairok sesta khaika na je madaman no borok na hamia tomung khaida mana oborok sesta khaika na abani bagai sung husma tongnai tai on nokphang no sung kothur ni se kothur shasti rina ni bagai no sung tini oro women peso sapai sung joto din porjonto bono to thik no eras khaika kiaba bono yogya tui khlai bono kothur shasti marinai je buri besar ko abahai bo kaimani abani bagai sung Chini TWF YTF TISF sung yakarya joto din porjonto bo kothur shasti maesa porjonto sung apono yakar kala sing tong kala asuk no sanan mutongo joto sing bai baksaka yapi baksaka ago phanyani bagai obahai rok gotonang tongma jaga sing prong yawi tai gobang ma Chini student rok jara lasi kiru sing prong nai rok no ba ang kopok nai norok bo sing no sahordi Chini YTF tongo TISF tongo yakai ba Chini PSO sahore nong oborok no sotik bicar khajak nani bagi norok takiriti sing tongo Agartala sohoro oro sing nong bes kanggo bacan ambai Chemte kaisa thinango to je tabo incident man nogwa students rok man phai namo ke next wa jodi si aba hairo ukhang kon ke je students rok no je nogara phai nai maro no ba ke protect hobi nirani bathakti abono sung tini media ni bisingti saklanya nayo on nogbara no sung totally Chini borok ta sata tong sidi ni sa Horijan colony Sanjit Ghosh Soni mondir gana aro kebang manok baradu kelai 2000 ke kebang manok baradu norok o jagawo kuno Tiprajwk rok ta sita tong sidi ekotai angka abo si sanana karon bini akol hamia bo obahai nongna karon tini dol kaisa Khlaijakha next time tai kumni borok khaija unai karon borok tu siap hai nogbara kelai ni phaine bile apne bagai jasai nai asa langkan nogbara ta Horijan kolonial langkata sta tongsin ekotai o Sanjit Ghosh ni no asuk sana asalo East Women Thanao FIR Khlaimani Zara wo manka YTF GS James Debbarma TWF President Manihar Debbarma GSF spokesperson Gita Debbarma social worker advocate Hoba Hosana Debbarma no khoboi goban adongro Rajakhor Agulini simi boyarni kokthum Chini Khorang